Доваторы номыл уынджы ӕртындӕсӕм ӕмӕ фынддӕсӕм хӕдзӕртты цӕрджытӕ курдиат бахастой, цӕмӕй сӕ алфамблай аивгонд ӕрцӕуа. Уыцы фӕндонимӕ бацыдысты депутат Артабайты Темурмӕ. Бынаты ныридӕгӕн цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ фӕзуат банывыл кӕндзысты. Фӕзындзӕн дзы цъӕхфӕлыст, уыимӕ бандӕттӕ ӕмӕ ног рухсгӕнӕн системӕ. Улӕфӕн бынатмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ цӕуынц парти Иугонд Уӕрӕсейы программӕ «Городская среда»-йы фӕлгӕты. Нӕ уыди алыварс дзӕбӕх сыгъдӕггонд. Ныр нӕм скодтой, мӕнӕ кусынц абон ӕмӕ уынӕм, тагъд нӕм кӕй фӕзындзӕни, мӕнӕ улӕфӕн бынат уыдзӕни дзӕбӕх хӕдзар алыварс. Мӕнӕн ӕхсӕв дӕр рухс скӕндзысты мӕнӕ уыдзӕни рӕсугъдтӕй. Бирӕ плантӕ нын ис ацы азмӕ дӕр скӕнын кӕртытӕ, скӕнын улӕфӕн бынӕттӕ нӕ адӕмӕн, нӕ горӕты цӕрджытӕн, ма нӕ районты цӕрджытӕн дӕр, хъӕуты, райцентрты. Ма абон стӕм ам, Доватора 15 уынджы. Ма иу дыууӕ кӕрон мах хъуамӕ сыххӕст кӕнӕм уыцы уынаффӕтӕ ӕмӕ уыцы фӕдзӕхсттӕ, кӕцытӕ нын уыдысты ацы хӕдзӕртты цӕрджытӕй.